Parking Glinianki. Po wejściu na grzbiet Moreny Pożegowskiej widać ślady działalności człowieka. Dawniej w miejscu krzyżówki przy górnym krańcu ulicy spacerowej była trasa kolejki wąskotorowej dowożącej materiał do jednej z cegielni. Na tym obszarze, pod warstwą piasku deluwialnego, to znaczy wymytego ze stoków wzniesień, kryje się glina zwałowa. Słynne kąpielisko Glinianki. To pozostałość po czasach wydobycia. W większym zbiorniku, pod wodą, są nadal tory, a szczęśliwym w trakcie kąpieli uda się stanąć na dachu zatopionej koparki. Tutaj zaczyna się ciekawa geologiczna formacja. Wysoczyzna Morenowa. Leży na wysokościach od 85 do 95 metrów nad poziomem morza. Wypełnia krajobraz w postaci rozległych płaskich powierzchni. Czasem przeciętych rynnami polodowcowymi, o których niebawem opowiem. Następny przystanek. Koniec asfaltowej drogi na ulicy Pożegowskiej. Kieruj się do skrzyżowania po lewej stronie parkingu. Na skrzyżowaniu skręć w prawo i podążaj ulicą Pożegowską w stronę lasu. Po drodze miniesz ulicę Skrzynecką. Stań na brukowanej drodze z widokiem na las.